Azul fell-akent, azul fell-awen, azul imferrǧen n terbaɛt la JSK, anda ma tellam di rebɛa tɣemmar n ddunit. Acḥal aya ulac-aɣ ay atmaten, c'est pas de mes habitudes. Mais je fais plus de live, je fais plus de vidéos, surtout j'ai plus le moral pour ça. Akken teẓram, bac ad nfekker kra n watmaten, peut-être wid ur neẓri ara. Depuis le 25 février dernier, l'affaire-nni n gma-tneɣ Crif, maintenu le jugement-ines de 4 ans. Et depuis le 3 mars, il a entamé une grève de faim illimitée. Donc, ass-agi 10 ayyam, argaz-agi atan en grève de la faim. Donc, par l'occasion, ad as-d-iniɣ i gma-tneɣ Crif, tilelli i gma-tneɣ Crif. Faut que t'arrêtes cette grève de la faim parce que ça va nuire beaucoup plus à ta santé qu'autre chose. Ṣṣeḥḥa-inek, neḥwaǧ-ik ṣṣeḥḥa-inek, surtout d tawacult-ik. Wid i k-iqerben mliḥ mliḥ i k-iḥwaǧen. Nekkni ad d-nas sufella. Sḥusfeɣ deg yiwet lḥaǧa kan ay atmaten, parce que ur ḍlimen ara wat zik i k-iqqaren, ḥaca irgazen ar kulli ḥal, Leqbayel ur nesɛi ara lxir. Ur nesɛi ara lxir. Xaṭer ma twaliḍ des lives neɣ sur les réseaux sociaux, aṭas des vidéos i yellan, Allah ibarek, aṭas n Leqbayel. Mais personne ur d-yemmekta ara gma-tneɣ Crif. Je parle dans le cadre sportif, hein, je parle pas dans d'autres cadres. Meslay kan juste wid ixeddmen sritat neɣ wid i d-yettmeslayen akk ɣef terbaɛt n la JSK. Argaz-agi, cbiḍ Rebbi, ala lḥaǧa yelhan i yexdem i terbaɛt n la JSK. Depuis son départ, la JSK, elle va en déclin. C'est de pire en pire. Atan waki iruḥ, atan waki yuɣal-d. Iḍelli kan des joueurs, ttlibérin des joueurs, la saison mazal ur tekfi ara. La xeddmen akk les intérêts sur le dos de la JSK. Et les supporters-nni importés, atan bɣan ad aɣ-d-rren daɣen la direction n RH Club. La JSK, ay atmaten, je vais être honnête avec vous. Nekkini, pour moi, elle ne me représente pas. Elle ne me représente pas. Ma twaliḍ wid ara tt-yesselḥuyen, wid ara yettṛudin derrière, d naẓer Rebbi la JSK-yakini, ur d-igerru kra. Dans tous les cas, message bɣiɣ ad t-sɛeddiɣ i gma-tneɣ Crif, ass-nni a gma-tneɣ Crif, aql-aɣ yid-k. Ḥader ṣṣeḥḥa-inek, ḥader la santé-inek, ttenni, surtout tu le fais. Mačči keččini kan umi ara txedmeḍ ayakini, txedmeḍ i twacult-ik, txedmeḍ i warraw-ik, txedmeḍ i tmeṭṭut-ik, i watma-k, i yimawlan-ik, d wid i k-yeḥwaǧen. Donc neḥwaǧ-ik avec toute ta faculté physique. Ttḥadar iman-ik a gma. Nekkini aql-i yid-k iḍelli, yid-k ass-a, yid-k azekka. Ad ɣ-surfen kan watmaten-nneɣ, voilà, j'ai plus le moral bac ad d-aliɣ di live, ad d-hedreɣ ɣef la JSK, ɣef les joueurs, voilà. Yewwi ara wul-iw ad d-mmeslayeɣ ɣef wayakini. Donc, ɣef wayakini i jebdeɣ iman-iw sur les réseaux. Mais ilaq ad d-nuɣal, surtout ad d-nesmekti aytmaten-nneɣ, et surtout ur ntettu ara argaz-agi. Et je tiens à parler sur aussi, dɣa je vais terminer ta vidéo-agi, ur bɣiɣ ara ad tḍul, par rapport à les médias, les chaînes n télévision. Akka message akka t-in-sɛeddiɣ i Berbère Télévision. Ass-agi je vais être courtois. Aucun mot ɣef la grève de la faim neɣ ɣef le jugement i d-iffɣen concernant gma-tneɣ Crif. Neɣ peut-être, init-d le contraire, peut-être nekkni ur walaɣ ara. Aucun mot. Vous trouvez ça normal? Ayen tura ten-nettu yakk. Umbeɛd mi d tikli ad d-iffeɣ, nruḥ ad nettazzal ar dinna ɣur-s daɣ. Imar les journalistes ad tafeḍ ala widak. Donc, ad s-d-iniɣ i gma-tneɣ Crif lkuraj. Yella yiwen lemtel s teqbaylit iqqar-ak, akken i s-yehwa ɣezzif yiḍ, ur leqrar ad yali wass. Nekkini, je suis tout le temps, et je suis, je le reste toujours solidaire avec argaz n lɛali. Ttḥadar iman-ik, porte-toi bien, tilelli, tilelli, tilelli i gma-tneɣ Crif. Ttḥadar iman-nwen ay atmaten.